ขณะนี้กำลังไลฟ์สด ณ พระบรมธาตุเจ้ายอดสุเทพ Buddho sabbaññutañāṇo dhammo lokuttaro varo saṅgho maggaphalaṭṭho ca icchitaṃ ratanattayaṃ etassa ānubhāvena sabbadukkhā upaddavā antarāyā ca nassantu sabbā sotthī bhavantu no. Bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Kesavāramatthalaṅkaṃ varaññaghātuṃ sudevanāmakaṃ nāḷādevehi sabbapūjitaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Paññā vā asmiṃ yeva candimā iva thārayaṃ piṭakattaye sāsana niyyānikepi mokkhapaṭhamavaraṃ apāyanivāraṇaṃ arahaṃ sakkasopānaṃ paṭhamaṃ uppajjaṃ bhāvetvā pattacīvaraṃ yaṃ yaṃ jātaṃ saṅghamajjhe pūjā svāhā. Yo so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho svākkhāto yena bhagavatā dhammo supaṭipanno yassa bhagavato sāvakasaṅgho, tammayaṃ bhagavantaṃ sadhammaṃ sasaṅghaṃ imehi sakkārehi yathārahaṃ āropitehi abhipūjayāma. Sādhu no bhante bhagavā suciraparinibbutopi pacchimājanatānukampamānasā ime sakkāre duggatapaṇṇākārabhūte paṭiggaṇhātu amhākaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. Sambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Handa dāni mayaṃ taṃ bhagavantaṃ vācāya abhivādituṃ. Upaṭṭhānamā caraṃ devabhūtānussatinayañca karoti. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Bhagavantaṃ evaṃ kalyāṇo kittisaddo abbhuggato. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. guṇābhiyutto, suddhābhiñāṇakaruṇāhi samāgatatto, bodhesi yo sujanataṃ kamalaṃ va sūro, vandāmahaṃ tamaraṇaṃ sirasā jinendaṃ. Buddho yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ, paṭhamānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Buddhassāhasmi dāso va, buddho me sāmikissaro, buddho dukkhassa ghātā ca, vidhātā ca hitassa me. Buddhassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ, vandantohaṃ carissāmi buddhasseva subodhitaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Buddhaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Vuḍḍhiṃ dhammaṃ pasattham mayā yaṃ, buddho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va buddhe. Handa mayaṃ dhammānussatinayaṃ karoma se. Svākkhāto bhagavatā dhammo, sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko, opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Abhiguṇayogavasena seyyo, yo dhammapāṇinaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ. Dutiyānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Dhammassāhasmi dāso va, dhammo me sāmikissaro, dhammo dukkhassa ghātā ca, vidhātā ca hitassa me. Dhammassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ, vandantohaṃ carissāmi dhammasseva sudhammataṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Kāyena vācāya va cetasā vā, dhamme kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, dhammo paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va dhamme. Handa mayaṃ saṅghānussatinayaṃ karoma se. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo, anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Saddhammajo supaṭipattiguṇādiyutto, yoṭṭhabbidho ariyapuggalasaṅghaseṭṭho, sīlādidhammapavarāsayakāyacitto, vandāmahaṃ tamariyāna gaṇaṃ susuddhaṃ. Saṅgho yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ, tatiyānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Saṅghassāhasmi dāso va, saṅgho me sāmikissaro, saṅgho dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me, saṅghassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ. Vandantohaṃ carissāmi saṅghassopaṭipannataṃ, natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Saṅghaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Vācāya va cetasā vā, saṅghe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, saṅgho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va saṅghe. 但是你们要走，我不想走路的就可以走，现在可以看到。gaṇhantu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saraṇasaraṇā ettha lokantare vā, bhummā bhummā ca devā guṇagaṇagahaṇabyāvaṭā sabbakālaṃ, ete āyantu devā varakanakamaye merurāje vasanto santo santo sahetuṃ munivaravacanaṃ sotumaggaṃ samaggaṃ. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmuno yaṃ amhehi kataṃ puññaṃ sabbasampattisādhakaṃ sabbe taṃ anumoditvā samaggā sāsane ratā pamādarahitā hontu ārakkhā suvisesato sāsanassa ca lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadā. Sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Saddhiṃ hontu sukhī sabbe parivārehi attano anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā kaṇṭakato vā nakkhattato vā janapadarogato vā asaddhammato vā asandiṭṭhito vā asappurisato vā caṇḍahatthiassamigagoṇakukkuraahivicchikamaṇisappadīpiacchataracchasūkaramahiṃsayakkharakkhasādīhi nānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu. Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo dasa upapāramiyo dasa paramatthapāramiyo pañca mahāpariccāge tisso cariyā pacchimabhave gabbhāvakkantiṃ jātiṃ abhinikkhamanaṃ. brāhmaṇaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ nava lokuttaradhammeti sabbepime buddhaguṇe āvajjitvā vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti yañca vesāliyaṃ pure rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yāni bhummāni vā yāni va antalikkhe sabbeva bhūtā sumanā bhavantu athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe mettaṃ karotha mānusiyā pajāya divā ca ratto ca haranti ye baliṃ tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ yadajjhagā sakyamunī samāhito na tena dhammena samatthi kiñci idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ buddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ samādhimānantarikaññamāhu samādhinā tena samo na vijjati idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā cattāri etāni yugāni honti te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā etesu dinnāni mahapphalāni idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena nikkāmino gotamasāsanamhi te pattipattā amataṃ vigayha laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo paṭhaviṃ sito siyā catubbhi vātebhi asampakampiyo tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi yo ariyasaccāni avecca passati idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti gambhīrapaññena sudesitāni kiñcāpi te honti bhusappamattā na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Sahāvassa dassanasampadāya tayassu dhammā jahitā bhavanti sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci tato apāyehi ca vippamutto cha cābhiṭhānāni abhabbo kātuṃ idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ kāyena vācāyuda cetasā vā abhabbo so tassa paṭicchadāya abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Pubbe yathāphussitagge gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi hitaṃ hitāya idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo varaññū varado varāharo anuttaro dhammavaraṃ adesayi. Idampi ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā aviruḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyampadīpo. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Bhagavato passa arahatā sammāsambuddhena paṭhamaṃ pārājikaṃ tathāpaññattanti vesāliyaṃ paññattantiṃ ārabhati yuginaṃ kālaṃ sabbuttaṃ ārabhati kesasmiṃ vatthusmiṃ suciṇṇo kālantabhūto purāṇadussiddhiyāyamhetūnaṃ dhammaṃ paṭisevī tasmiṃ vatthusmiṃ tena samayena buddho bhagavā veḷāchāyaṃ viharati naḷerukuṭimatthamūle mahāsattipo pañcamattehi bhikkhusatehi asotthi kho vedanto brāhmaṇo samaṇo gārūpo gotamo sakyaputto sakyaputtābhāsito veḷāchāyaṃ viharati naḷerukuṭimatthamūle mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi taṃ vo pana bhagavato dhammaṃ evaṃ kalyāṇo kittisaddo abbhuggato. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. So imaṃ lokaṃ sadevakaṃ samārakaṃ sabrahmakaṃ sassamaṇabrāhmaṇiṃ pajaṃ sadevamanussānaṃ sayaṃ abhiññā sacchikatvā bhāveteti. So dhammaṃ deseti ādikalyāṇaṃ majjhekalyāṇaṃ pariyosānakalyāṇaṃ sataṃ kalyāṇaṃ kevalaparipuṇṇaṃ parisuddhaṃ brahmacariyaṃ pakāseti. Sādhu kho pana tathārūpānaṃ lābhaṃ tassāyoti. Samayaṃ bhagavā antarājalatthaggāhaṃ antarājalatthaṃ āgatamha hoti mahatā bhikkhusaṅghena tehi bhikkhusatehi supiyo bhikkhu paribbājako antarājalatthaggāhaṃ antarājalatthaṃ āgatamha paṭipanno hoti. Adevāsena brahmadattena māṇavena tathā sutaṃ supiyo paribbājako anekapariyāyena na buddhassa vaṇṇanaṃ bhāsati, dhammassa avaṇṇaṃ bhāsati, saṅghassa avaṇṇaṃ bhāsati, supiyāsa pana paribbājakaṃ saṅghāyeva tato māṇavo anekapariyāyena buddhassa vaṇṇaṃ bhāsati, dhammassa vaṇṇaṃ bhāsati, saṅghassa vaṇṇaṃ bhāsati. Iti ubho ācariyantevāsi aññamaññassa ujū vippasannamanāvo bhagavato bhikkhū anupaddho hoti bhikkhusaṅghañca. Kusalā dhammā abyākatā dhammā. Katame dhammā kusalā? Yasmiṃ samaye kāmāvacaraṃ kusalaṃ cittaṃ uppannaṃ hoti somanassa sahagataṃ ñāṇasampayuttaṃ rūpārammaṇaṃ vā saddārammaṇaṃ vā gandhārammaṇaṃ vā rasārammaṇaṃ vā phoṭṭhabbārammaṇaṃ vā dhammārammaṇaṃ vā yaṃ yaṃ vā panārabbha, tasmiṃ samaye phasso hoti avikkhepo hoti. Ye pakkhānā tasmiṃ samaye aññepi atthi paṭiccasamuppannā arūpino dhammā, ime dhammā kusalā. Rūpakkhandho vedanākkhandho saññākkhandho saṅkhārakkhandho viññāṇakkhandho. Tattha katamo rūpakkhandho? Yaṅkiñci rūpaṃ atītānāgatapaccuppannaṃ ajjhattaṃ vā bahiddhā vā oḷārikaṃ vā sukhumaṃ vā hīnaṃ vā paṇītaṃ vā yaṃ dūre vā santike vā tadekajjhaṃ abhisaññūhitvā abhisaṅkhipitvā ayaṃ vuccati rūpakkhandho. Saṅgahitena asaṅgahitaṃ, asaṅgahitena saṅgahitaṃ, saṅgahitena saṅgahitaṃ, asaṅgahitena asaṅgahitaṃ, sampayogo vippayogo, sampayuttena vippayuttaṃ, vippayuttena sampayuttaṃ, asaṅgahitaṃ. Paññatti, āyatanapaññatti, dhātupaññatti, saccapaññatti, indriyapaññatti, puggalapaññatti. Kittāvāca puggalānaṃ puggalapaññatti? Samayavimutto asamayavimutto, kuppadhammo akuppadhammo, parihānadhammo aparihānadhammo, cetanāgabbo anurakkhanāgabbo, puthujjano gotrabhū, bhayūparato abhayūparato, pāpaggamano apāpaggamano, niyato aniyato, paṭipannako phaleṭṭhito, arahā arahantāya paṭipanno. Sacchikātaparamatthe natthi, āmantā. Yo sacchikāto paramattho satthu so puggalo upalabbhati sacchikātaparamatthe natthi. Na hevaṃ vattabbe, ājānāhi nikkhaṃ, hañci puggalo upalabbhati sacchikātaparamatthe, na tena vata re vattabbe. Yo sacchikāto paramattho tato so puggalo upalabbhati sacchikātaparamatthe natthi micchā. Kusalā dhammā, sabbe te kusalamūlā, ye vā pana kusalamūlā, sabbe te dhammā kusalā, ye keci kusalā dhammā, sabbe te kusalamūlena ekamūlā, ye vā pana kusalamūlena ekamūlā, sabbe te dhammā kusalā. Hetupaccayo. Ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayo. Saṅghaṃ pāpūtiti. Ikkhitaṃ ratanattayaṃ buddho dhammo saṅgho cāti nānāhontampi vatthuto aññamaññaviyogā va ekībhūtaṃ pāṇatthato buddho dhammassāvo teta dhammo saṅghena dhārito saṅgho ca sāvako buddhassa iccekapaṭhamedidaṃ visuddhaṃ uttamaṃ seṭṭhaṃ lokasmiṃ ratanattayaṃ saṃvattati pasaññānaṃ attano suddhikāminaṃ sammāpaṭipajjantānaṃ paramāya visuddhiyā visuddhi sabbakālesehi hoti dukkhehi nibbuti nibbānaṃ paramaṃ suññaṃ nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ etena saccavajjena suvatthi hotu sabbadā. Ratanattayānubhāvena ratanattayatejasā upaddavaantarāyā ca upāsakā ca sabbado mātadāti sambodhiṃsu rasaṃ jayamānamevitaṃ ārogyā sukhañceva tato dīghāyutāpi ca sabbasunañca sampattayo sukhaṃ sabbadā sotthī ca bhavantu sampavatantu jayamānaṃ rattāpariṇatteja rattañca rakkhantu jayamāraddhikā devatā jayamānaṃ rattāpariṇattamāvisehi pūjitā siddhamātu siddhamātu siddhamātu. Idaṃ balaṃ etasmiṃ ratanattayasmiṃ sampasādanatetaso. Yadajjhagguttamaṃ dasabalaṃ karuṇādivasaṃ sakkārapajjanamabhajjanamaṅgalānaṃ daṭṭhāna tena satataṃ sirasā namāmi vīraṃ visāradamabhalabhujamurāsiṃ dhīrantaropamadiṭṭhiṃ dhīradhammakāyaṃ balaṃ kataṃ bhavabhayākarasāgarassa sārañjanesu sugataṃ sirasā namāmi loke tacchakkhumatulamalapañcachakkhuṃ loke kassāramajjharamāradhammasāraṃ loke kappandumāraviṇḍusahāyabandhuṃ loke kaccarucirattaṃ sirasā namāmi virūpamānamapamānamanantanāthaṃ Suttaṃ susuttaṃ nayaṇaṃ nayanābhirāmaṃ saṃsāracakkamachalaṃ varadhammacakkañcakkaṃ kitoruccharaṇaṃ sirasā namāmi nekkhammamantabalavaritarāgayakkhamettaṃ buddhasāmiṭṭhakoṭamahāvuttākaṃ paññāpadīpahattamōhamahantagāraṃ lokatthacārūpaṭāraṃ sirasā namāmi saddhammarājamapārājikadhammasenaṃ saddhammadesanāmālasughorasenaṃ saddhammadesanāmanoharabherikhosaṃ saddhammasāramakuṭaṃ sirasā namāmi yuttaṃ guṇehi sakkārehi sunirmālehi dosehi muttamakhīlehi sayamantehi bhayamapāpasacchikāsuraratanaṃ brahmalokāsubhitatānuṃ sirasā namāmi paññādivākaravinikkhattadesanāpaniruddhasabbaparavātapanandagāraṃ kāruññavārinahanivāritarogātapaṇḍukhābhijālavisāraṃ sirasā namāmi teyañcanaṃ sakkarameva pariggahitaṃ jātāhi ñāṇakaruṇāhi mahāsabhāhi lokassa dukkhamavathuyā sukhappadāyi gokaganatamatthuhaṃ sirasā namāmi bhayamapāpaparayatārusurindadāpaṃ uṇṇāturaṃ sīvisarusaravisusāraṃ dhammaṃ vuvutthiñāṇikaṃ middhasādhusassaṃ sabbaññumedhamānakaṃ sirasā namāmi pāpūpaṭāpanaparaṇaparaṇapantaṃ aṭṭhaṃtasantajanānaṃ janānaṃ janakaṃ sabbagasabbapāpakaṃ saraṇaṃ janānaṃ sabbadhidukkhasabbaraṃ sirasā namāmi sukkadhammamittabhūmiṃ lokanāthaṃ namitvā kusalamupādittaṃ yantena tesuttena virayaṃ upanāyaṃ arogadukkhitasukhavipulāsarīradhāravajino hontu me. Vikkhitvā yaṃ cīvaraṃ paṭibhūtaṃ taṃ yāvadeva sītassa paṭighātāya uṇhassa paṭighātāya ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya yāvadeva hirikopinapaṭicchādanatthaṃ. Ajja mayā apaccavekkhitvā yo piṇḍapāto paribhutto so neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Ajja mayā apaccavekkhitvā yaṃ senāsanaṃ paribhuttaṃ taṃ yāvadeva sītassa paṭighātāya uṇhassa paṭighātāya ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya yāvadeva utuparissayavinodanaṃ paṭisallānārāmatthaṃ. Ajja mayā apaccavekkhitvā yo gilānapaccayabhesajjaparikkhāro paribhutto so yāvadeva uppannānaṃ veyyābādhikānaṃ vedanānaṃ paṭighātāya abyāpajjhaparamatāyāti. Dukkhā bhayā Bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sirikititi visuddhamattā atibhiyā hoti mahāvajiratthino rañño bhūmibalastevati tārakaṃ manāpiyā sabuddhamāmikā aggasaṭṭhikā puññakāminī nisammācārinī hoti ādissaṇhā viyaṭṭhikā sabbesaṃ kāyavāsīnaṃ sukhaṭṭhānaṃ bhayūjane dhīraṃ bhūmibalaṃ seṭṭhaṃ ānubandhātahiṃ tahiṃ sampādeti karaññāni mahākāruññatejasā sipāni jīvanopaye satte ca anussasati bahudīpikā dhammañca anugaṇhati yoniso vanodakānurakkhāya sabbadā buddhidāyinī bahukatte sikkhāpade pabhupate vicakkhaṇā pasupakaramā dhammadāyikā sukhajīvino piyo sotthaṃ pasaṃsanti paggaṇhanti ca sabbadā. Idāni sāvayo buddhā ekanavuḍḍhi vassikā guṇesā parijanantā te massā jayamaṅgalaṃ. Ratanattayānubhāvena katapuññena tejasā visuddhirājamātā sā dīghāyukā nirāmayā vaṇṇupetā balupetā sukhitā hontu sabbadā. Dukkharogabhayā jehi pāpaggahehi muccantu cirañjīvatu dayānaṃ siribhūtavisesato varakittiyā sabbodaṃ paññāyantu nirantaraṃ. Mahāvajiralaṅkārano dayānaṃ piyakhattiyo mahātejānubhāvo ca bahusattavicakkhaṇo taṇhaṅkataññutā dāyī buddhādiṭṭhibhāgāraho dayāmanassasampanno satthākāranakovido saṅgahānupādānena dhammikā rakkhatu dhiyā sabbesaṃ samaṇānampi sabbesaṃ raṭṭhavāsīnaṃ sabbakiñcānikāreti sārathīkāni sabbaso mahārājassa aṅgehi anekehi samapito sārathāvuḍḍhi santhāne dhīracitto atindiyo tasmā dāni narindo yaṃ sampuñña puññapāramī varassa ca kivasassa dasamo hoti khattiyo ratanattayānubhāvena rājūnaṃ puññatejasā paramedhamahārājā dīghāyuko nirāmayo vaṇṇavā balasampanno sukhito hotu sabbadā. Laddhābhipālano kāyaṃ vicārayaṃ va yoniso rajaṃ dhammena kāretu rājadhammaṃ ākopayaṃ sambuddhasāsanaṃ seṭṭhaṃ upaṭṭhampatu ṭhānaso pakotu sabbaso ciñca sabbañca jayamaṅgalaṃ. Dhīraṃ rase patiṭṭhātu sadā bhadrāni passatu sabbantarāya mokkhāya devā rakkhantu naṃ sadāti. Balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Maṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabrahmānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Namo buddhāya. Namo dhammāya. Namo saṅghāya. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, buddho me nātho, dhammo me nātho, saṅgho me nātho, kammaṭṭhānaṃ me nāthaṃ, kammaṭṭhānaṃ āyasmācariyo me nātho, ahaṃ bhante buddhānussati kammaṭṭhānaṃ yācāmi. Buddhānussati kammaṭṭhānaṃ. Etha me bhante, ahaṃ bhante, iti upacārasamādhiṃ yācāmi. mātā pitā ca brahmamārā ca indā ca lokapālā ca devatā yamo mittā manussā ca majjhattā verikāpi ca sabbe sattā sukhī hontu puññāni pakatāni me. Sukhaṃ ca tividhaṃ dentu khippaṃ pāpetha vo mataṃ. Iminā puññakammena iminā uddisena ca khippāhaṃ sulabhe ceva taṇhupādānachedanaṃ. Ye santāne hīnā dhammā yāva nibbānato mamaṃ nassantu sabbadā yeva yattha jāto bhave bhave. Ujucittaṃ satipaññā sallekho viriyamhinā mārā labhantu nokāsaṃ kātuñca viriyesu me. Buddhādhipavaro nātho dhammo nātho varuttamo nātho paccekabuddho ca saṅgho nāthottaro mamaṃ. Tesottamānubhāvena mārokāsaṃ labhantu mā. Sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante, vandāmi dhammaṃ. Sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante, vandāmi saṅghaṃ. Sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante, vandāmi guru upajjhāyācariye. Sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante, vandāmi kammaṭṭhānaṃ. Sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante, vandāmi ārāme baddhasīmāyaṃ. Sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante, vandāmi cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhānesu patiṭṭhitā sarīradhātu mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ sadā nāgaloke devaloke brahmaloke jambudīpe laṅkādīpe sarīradhātuyo kesādhātuyo arahantadhātuyo cetiyaṃ gandhakuṭiṃ caturāsītisahasse dhammakkhandhe sabbesaṃ pādacetiyaṃ ahaṃ vandāmi sabbaso. Sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ. bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.